Ngcwele okhona phakathi kwethu. Ndibulisa umfundisi, umama umfundisi otata. Ndibulisa umama ulutsha uSunday school. I-teenagers no Sunday school egameni lika Jesu. Hallelujah. Cela nje sithi izandla. Hallelujah. Igama lami ndingunhlahla, ifani yami ndinguDokolwana. Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu Kristu. I am Hlahla Dokolwana. I'm saved. I love Jesus Christ. uYesu wandenzela inceba yokuba ndisindiswe. Jesus Christ has made a mercy for me to be saved. Ndizambulela ke namhlanje uYesu ukuba ndisindisiwe. Hallelujah. Thank him even for Hallelujah. Amen. Sizawufumana ilizwi lethu We are going to namhlanje get our scripture reading today egameni lika Jesu in waseNazaretha. the name of Jesus. Incwadi kaYohane uchapter number 5. The book of John chapter number 5. Jesus. Sawuqala ndiyifunde ke isiXhoseni incwadi kaYohane chapter 5. Sihloko ndaba ukuphiliswa komlwelwe eBethesda verse number 5. Ke kaloku bekukho umuntu uthile apho ubeminyaka 30 anesibhozo engumlwelwe. uYesu embona lowo elele esazi ukuba usele nexesha elikhulu enjalo, uthi kuye, uyafuna na ukuba uphile? Verse 7. Waphendula umlwelwe wathi, Nkosi, andinamntu wokuthi xa athe agxothagxothwa amanzi andiphose echibini. Kuthi ke ndakubona ukuba mna ndiyaya ndiphangelwe ngomnye ukuhla. Sicela sonke sithi amen. Hallelujah. Let us all say Hallelujah. Amen. Jesus. Sifumana elilizwi ke namhlanje egameni lika Yesu Kristu. Get the scripture today in the name of Jesus. Yabona njengoba sisiva apha kulizwi sifunda kulo, As we hear this word tonight, uYesu njengokuba sasiyazi ukuba wayehamba eshumayela ndawo zonke emhlabeni, as we know that Jesus Christ was going throughout the world preaching the gospel, eshumayela ilizwi elithi sondelani kuThixo, the only word that he was preaching that come back to Jesus, ngoba ubukumkani bamazulu busondele. because the kingdom of God is near. Njengoba uYesu eshumayela kule ndlela yakhe As yokushumayela, Jesus was preaching, wenza ukuba abe nabafundi abayi-12, he made 12 disciples. ehamba nabo abafundi bakhe eshumayela nabo, He was going with his disciples preaching, ephilisa abagulayo nabafundi bakhe. healing the sick. Abafundi bakhe bebona uYesu ukuba njengoba le ndoda sihamba nayo yindoda enamandla. And his disciples saw that Jesus was powerful. Ngoku iBhayibhile iyabuya ithi The Bible says now, uYesu nabafundi bakhe banyuka baya kwaYuda. Jesus with his disciples went up to Judah. Xa ngabana befika kumhlaba wakwaYuda, When they arrived into the land of Judea, ithi iBhayibhile yami kwakunendawo ekuthiwa yiBethesda. the Bible says there was a place that was called Bethesda. Le ndawo iyiBethesda lichibi. The place that was Bethesda was a pool. Ithi iBhayibhile xa ngabana iqhubekeka ithetha, The Bible says kwakukho khona iivranda ezinhlanu. there was 4 porches in that place. Kwezi vranda zinhlanu kunabantu abagulayo. In these 5 colonies, there were sick people. Kodwa njengoba abantu begula bonke, As they were sick, izifo zabo azifani. their diseases were not the same. Ithi iBhayibhile abanye bebezimfama, The Bible says others they were not able to see. abanye bome umzimba, Others they were invalid. abanye beyimilwelwe, Others they were just sick. abanye bengakwazi nokuba bahambe. Others they could not walk. Ithi iBhayibhile uYesu wafika kweli chibi. The Bible says Jesus arrived in this pool. Xa ngabana uYesu efika kweli chibi, When Jesus arrives in this pool, ithi iBhayibhile kwakunendoda eyayigula phezu kwabo the Bible bonke. says there was a man who was sick all over them. Le ndoda yayineminyaka eyi-38 igula. This man had 38 years sick. Njengoba le ndoda ina-38 years igula, Yes. uYesu wabona onke amanye amadoda agulayo, Jesus saw all of the sick people. kodwa wakhetha yona yodwa le ndoda, But he went straight to that man. ngoba wayeyazi ukuba isimo sayo sibandubi, wayeyazi ukuba isimo sayo sinzima le ndoda. His state was Cela sithi difficult. amen, cela sithi amen. Amen. Ithi iBhayibhile xa ngabana ibuyithethe, The Bible says wafika uYesu kule ndoda. Jesus arrived to this man. Xa ngabana uYesu siya kuye igqala le ndoda, When Jesus went straight to that man, akazange uYesu abuze umbuzo emininzi. he did not ask many questions.
kodwa wafika wabeka impendulo phezu kwayo. But he placed an answer on top of those questions. Wafika wabuza, uyafuna na ukuba uphile? And he said to him, do you want to be healed? Le ndoda azange iqonde umbuzo kaYesu. This man did not understand the question. Yazulazula ukuba iphendule uYesu. And he went, Yaqala yathi okokuqala, he answered firstly, Nkosi uYesu wathi nabani olifake I have ethuneni. no one to put me into the pool. Ngoba ithi iBhayibhile xa ngabani ithetha, The Bible says, ngasikhathi lithile kwakwehla isithunywa ezulwini. time there was an angel that came to Sifike heaven, silizamazamisa iKristu. stir up the pool. Ubani ongena etanca ephilile Everyone, whoever steps forward, wayephilisa nokusiphi na isifo na. was healed from every disease. Ithi lelo lekathina The loYesu, Bible says, kodwa mina Nkosi uYesu Jesus, I have no man. andinamntu ondifake I ethuneni. have no man to put me into the Ndithi pool. ndisazama Nkosi I uYesu try to step in ngalamandla ndinawo, by the power that I have. njengoba ndikumlwelwe, Though I am an invalid, kodwa ngalamandla ndinawo. with the power that I Xa have, ndizama uya eklinini, I try to get into the pool, abendlula bonke abanye but abantu. others steps before me. Cela sithi izandla. Abendlula bonke abanye abantu. Others, they step before me. Uyabona into endiyithanda ngaye uYesu, What I like about Jesus, akazange abuze kwenzeka entweni he did empilweni not yakho. ask about what happened into your life. Akazange abuze uyamkhonza na He uThixo. did not ask about what you do worship. Akazange abuze uba ungumoni na. He did not ask about your sin. Kodwa wafika wasisa impiliso. But he came and brought healing. Ngoba yena nto siyazi ngayo That uYesu. is what I know about Jesus. Empilweni yomntu usisa When impiliso. he comes with the healing. Empilweni yomntu usisa indlela. But when it comes with the way, Empilweni yomntu usisa it inyaniso. comes with the truth. Ithi iBhayibhile xa ngabani ithetha, Bible says, yathi le ndoda kuye uYesu, and said to Jesus, Nkosi uYesu, ewe ndiyafuna uphila. Lord, I want to be healed. Wathi uYesu xa ngabathina kuyo, Jesus answered him. wathi thabatha ukhukho He lwakho, said, take up your bed. emva kokuphakame, After that walk, emva kokuhamba. walk. Uyabona namhlanje ekhohweni He says, you akekho umyalezo enhliziyweni no yakhe other message that I ngaphandle have kokuba kule ndawo yasekhaya mnandi other than this one. sisiselo Yesu. Come to Kayamnandi. Kulesi situation kuyo Every situation, kuzawufika yena uYesu, Jesus will come athi thabatha ukhukho lwakho, and say to you, take up your bed uhambe and namhlanje walk tonight. kwaba uYesu. Because Jesus, Xa abantu efika kule when it ndoda comes to this man, akazange afika ibuze he not ask ukhula iminyaka engaphi, about how many years you uYesu live, doesn't care. but it doesn't care. Enyaka igulileyo Yes, he may have to usisa impendulo. but he comes with an answer. We are going to pray. Usisa impendulo. He comes with an answer. Uyabona namhlanje usuku Tonight, noba ugule 12 years, if you are sick for 12 years, ugule 12 years, if you are, noba ugula iminyaka engaphi, even if you kodwa ufikile indoda yamadoda. but the man of men, Indoda uyabona kuYohane the man that was sown by owayibona emfula iYordani, yes, Lord. wathi nansi imfana And kaThixo, John said, there is nansi imfana kaThixo, hey, Lamb of God, ethwalisisa isono who takes away the sin of the world, wasisisa isono sethu takes away the sin. enqamlezweni Lives in the cross. kule generation In yethu our generation, asikwazi we ukula are not going to ngoba sasisusa isono because our sins have been taken away. Let us all wave our hands. kule for 38 years Yes, Lord. ndiyakholwa enhliziyweni yami I believe in my heart. le ndoda izamile This man tried unkqonkqoza emnyango to knock on the door, ikhangela impiliso, looking for a healing. ibonile iwaka labantu He saw millions and billions of people impiliso echibini, being healed on the pool, kodwa impiliso yayo but his healing, ayikho sechibini, it was not in the pool. kumdala It was wesithuko. from the one who created the Uyabona namhlanje You see tonight, uzama ikhangela impiliso, you've been looking for a healing. ikhangela echibini, You've been looking onto the pool. ikhangela ebantwini, You've been looking from kodwa namhlanje tonight. usindiso lwakho Salvation ivela kuye uYesu. coming from Jesus. Impiliso Healing ivela kuYesu. is coming from Jesus. Bonke abahleli kulo Everyone who says they are not going to abahleli kulo they are bonke abanazifo they are not going to ngokuyidoda because Jesus is a man. Who is the life? He is the life. Indoda yobomi He is the life. sisiselo Yesu We are namhlanje. coming to bring out Jesus tonight.
Yabona lo Yesu. You see this Jesus? Nathi simbonile. We saw him. Kungakho namhlanje That's why tonight sikhona kule ndawo. we are here in this Ngoba place. kukhona enhlizweni Because yakhe it is in our heart ukuba nabanye so basindiswe that all may be saved bafikelele and to come to the knowledge of the truth. kuyazithandaza. We are going to pray. Njengoba sihlangene kule As ndawo we have gathered in this place, siyafana nayo amadoda we are like the men, ayekwezizanda izinhlanu. those men who are in this fight. Izimo zethu azifani. Our situations are not the same. Into ezigula zizo azifani. Our diseases are not the same. Mhlawumbe abanye endlini Some of them, njengoba bezile kule ndawo though they've come to this place, akumnandanga apho bavela the khona. situation is not great. Kodwa lethu xa bejika But namhlanje when they go back to their house, ndiyamthanda impela xa ngabe I neshumayela love. athi uyabona kwakunomfana There was a man. lo mfana wayelekwa yinja Man was being chased by the kodwa devil, usathana akayibonanga but the devil did not see. wajika umfana And the man yaba came, ngulo and leqisa. he was the one who The was situation that you left at home Yes, siza kwethuka xa ngaba nikubona the situation you left at home, it will be surprised when you see ngoba xa ngaba ufika because namhlanje when you arrive at home, awufiki uhamba you are wedwa. not going to arrive at home. uyesu xa ngaba nethetha But Jesus says kwincwadi kamateyu in the book of Matthew, izani nonke come all of you, mina nibulalekayo all of you who are weary, isindwa ngumthwalo who have been laid mina naked, ndizanikhulula. tonight, ngabani ufika endlini when you are going to home, uzawufika uthole idokhwe kayesu you will arrive carrying the yoke uzawufika of uthole idokhwe kayesu You will arrive carrying the yoke. into shiyeke endlini yakho Yes, Lord. endlini yakho In your house, uphume nemithwalo you came to this place with ongayazivelaphi not knowing where kodwa this namhlanje person is. ekuseni But tonight, uzobuya nomthwalo you will come back ozithatheleyo with ngokwakho. the burden that you carry Yabona lo by yourself. mthwalo sihamba nayo You see the burden that we carry. idokhwe kayesu The yoke of Jesus. yona ilula It is light. yona ayitshabule It is light. nokuba ukade ungaprosperisi Even if you did not prosper empilweni yakho in your life, kodwa namhlanje but tonight, nankuyesu ovule there is Jesus who opens the gates. nankuyesu ovule There is Jesus who opens the way. sothandaza We are going to pray. hlele nje lo myalezo enhliziyweni yam. There is this message in my heart. ubona You see, ndisendakhumbula I remember ngexesha uyesu ehamba nabafundi bakhe time when Jesus was walking with his disciples. njengoba ehamba nabafundi He bakhe was walking with his disciples. ithi ibhayibhile The Bible says, emveni koba eshumayela after he preached, emveni koba efundisile after he teached, wasindulula iswele and he let the crowd go, wathi buyele nezindlini and he zenu said, go back to your home. wathi bafundi bam And after that he said, tonight, phelani emkhombeni let us get into the boat nihambe nina nindishiye and go and leave me here. wahamba uyesu wayothanda And Jesus went to his place of prayer. ngexesha mkile uyesu wayothandaza And when Jesus went to his place of ithi prayer, ibhayibhile the kwakunestorm Bible says there was a storm in the ocean. kwakufuthufuthelwana There was a storm in the ocean. kwakuqhuthele elwandle There was a storm in the ocean. abafundi bakhe baxakana The Bible says his disciples were basebenzisane They were confused what they were going to apho do umkhombe wethu utshone because their boat was sinking. kulo nyaka In ka-2026 this year of 2026, nobunyaka eqala even if the year is still ukhristu agqibelele ngabo but the devil has got plans ukuba phakathi enyakeni that during the year imikhombe yabo izawutshona their boats will sink. kodwa into endiyithanda ngoyesu What I like about Jesus, wafika uyesu when Jesus came, ithi ibhayibhile wafika uyesu the Bible says Jesus arrived walubona ulwandle and he saw the ocean akazange akhuphe mazwi and he did not speak. kodwa wahamba phezu kolwandle He walked on top of bona the ocean. ibiyingxaki kubafundi You bakhe see this problem, kodwa ngenxa yebunguyesu but because of his Jesus, wahamba phezu kwesituation he walked on top wahamba of the phezu kwesituation He walked over the situation. namhlanje ekuseni You see tonight, isimo sakho sithini when your situation was kodwa bad, namhlanje uyesu but tonight Jesus is uzawunyathela phezu going to walk on top of your situation. uzawunyathela phezu kwesituation To walk on top of your situation. nyathela phezu kwesituation He's going to walk on top of nakulo your yesu There is Jesus. nakulo yesu There is Jesus. kumile le ndoda for 38 years Yes, Lord. siywa ngabantu Yes, Jesus. siwe ifamily yayo My God. eyohlala ngasechibini Yes, Lord. ngoba impiliso yakho
ubukuthi kangela kwezinye indawo Yes, Lord. kodwa namhlanje lixesha lakho. You've been looking for healing from other places. Tonight it's your time. Ubone abantu bephumelela, So people prospering. ubone abantu bedlula ezindaweni, So people passing. nawe ufuna loo nto. But you want that Kodwa also. namhlanje But tonight, ixesha lakho, it is your namhlanje time. ixesha lakho, It is your namhlanje. time tonight. Let us phakamise Let us all isibindi. stand on our feet. Let us all stand Let us on our phakamise isibindi. Let us stand on our feet. Sothandaza We are going namhlanje. to pray tonight. Bawunalento enhliziyweni If yakho. you have this thing in your Uba heart, Nkosi Yesu, Lord Jesus, ndikufuna ukuthetha I've kwakho. heard your words. Nkosi Yesu, Lord Jesus, iba ngathi uthethe nawe. you spoke. Use ngaphambili Just come namhlanje. forward. Ungabi nantloni. Don't be ashamed. uYesu naye akanantloni Because ngawe. Jesus is not ashamed. Izimo zethu azifani. Our situations are not Noba the same. ndingafuna bube nentlonisa If abantu, you can be ashamed, kodwa abantu abandingongxangxala people ebusuku, do not see you when you are ababona crying. abantu xa ndingalali They don't ebusuku, see you when you are crying, when you are not kuguquke sleeping, ebhedini. turning upside down on Kodwa your bed. namhlanje But tonight, cele siye let ngaphambili. us all come forward. Cela umhlabelela. Yes, Jesus. Siza ngaphambili. Sizothandaza ngoku. Wena mntu otsho entliziyweni yakho othi ndiyamdinga lo Yesu. Jesus. Eyona nto ndifuna ingcambu I yesisombululo. want the root of the Cela nje salvation. sime kweli cala. Can you please all come forward? Cela nje sime kweli cala sijonge ngapha. Can all face Wena this? othi ndifuna the root of the solution. Awufuna ingcambu Abazalwane yesisombululo. bakhona abantu abafuna nje isisombululo. There are people who want the solution. Bathi ndifuna ukuxelela into eyodwa I want to namhlanje. tell you something today. Isisombululo sinexesha lokuphela. The solution can sometimes Ngoba be there. sometimes isisombululo siba The temporary. solution can be temporary. I want people who wants the root of the Funa abantu solution. bafuna ingcambu yesisombululo. The solution. Yes, Jesus. That is Jesus Christ. uYesu Kristu. So xa ungena Yesu, If you don't have Jesus, ndingakuthandazela I namhlanje. can pray for you today. Ube ngathi uncedakele. Yes, if you are here. But because you don't have the source of solution, Ngoba awunazo isource that yesisombululo. situation Isimo sakho usenophinde it ibuye. can come back again. Xa wamkela uYesu, If you accept Jesus, wabangaphakathi kuwe. beside you, Ngoba bagusha ngavuka ebusuku. even if only for Jesus, Uzawubiza igama lakhe. proclaim the name Ngoba of Jesus. linamandla. Ngaphezu kwamagama wonke. Other names. Lithethelwa ngamadolo. Jesus. iBhayibhile ithi onke amadolo People say, ngoba kulo igama likaYesu. Nawe namhlanje unale meko ekuhluphayo empilweni yakho. Kudala uhamba indawo kodwa ungancedakali. Uthando lwakho lukuYesu. Wena namhlanje otshoyo amehlo wethu isengaphambili baleke ungabajonga abazali bakho ngoba bazazi inyembezi abakwazi ukulila kwakho ayazi ingxaki yakho noba ndingade nibe ndisene izitholi kodwa nemekuhla wena wedwa ikubetha wedwa phakathi kwethu lento ibuhlungu kuwe wedwa uyiva nale crowd ohamba nayo le crowd ohamba nayo yonwabile wena wonwabanga empilweni yakho. Jesus. Isimo sefamily yakho sizothandaza ngoku nothandaza nawe ndithembile uYesu xa umamkela angena kuwe ngaphakathi. Your life will never be the same once you accept Jesus with your heart. Authority will have faith in him. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Your Jesus. situation will never be the same. Ngalaphakamise ingalo thina ngalapha phambili ngalamazwi ithi Nkosi uYesu namhlanje uthatha isigqibo sokwamkela kuba inkosi nomsindisi ndixolela Yesu zonke izono zam ndihlaphe igazi lakho yenza ndibe ngumntwana ngolu suku lwanamhlanje. Nkosi uYesu ndithatha isigqibo sokulandela wena. Susa Nkosi Yesu amashwa namaphathi ngibhaliswa empilweni yami. Isimo sami silungiswe.
Thank you.